Sura Touba, 81 nombor ayat. سيقول المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Zará Allar Rosulor baade, Rosul sallallahu alaihi wasallam jihadot zai baade, fissá táki de zará manúic asé, otóba Rosulor ulda soli tuáñra zogói, añáttun ocánti lage, biyaram óiye, en óiye, en óiye, hoi fissá zará táki goi, tará Rosulor mukhalafoti gorí, tará hoó, ki hoó? سيقول المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Allar khelaf, Rosulor khelaf zará yián goré, goré de kiyólla goré? وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Ítara fissá táki goi kiyá, ítara nafosondo goré de nizor mal loi, nizor jan loi, Allar rastar maze jihad goron nanore tará nafosondo goré. Etolla tará fissá táki goi Rosulor mukhalafoti goré. Tará de táke táke, aró goré de tarare ki hoó? وقالوا لا تنفروا في الحر. Ebare age goromot hoçé zodde? Zuke moribo. Ki moribo de bole? Zuke moribo na bole. Kettali óile to tura kere por fara zodde. Héçe hoçé zodde goromot moror goi de. Goromot moror goi de yián hoibo de, hoiye de manúic yar age ziín accíl. Ehón añárar bútore asé né? Asé. وقالوا لا تنفروا في الحر. Goromot no zais, tore ki hoiye, goromot no zais. En hoódde óile Rosul alaihissalamor hañsé Allaye zanai der, قل, ó nobi tuñí hoói do, zará goromot no zais, tore híine ki hoiye hoór, tarare hoói do, ki hoói do? قل نار جهنم أشد حرا. Jahannamor óin, tui goromor maze no zais buli hoi hoódde, duniyar ret balur gorom, moidanor gorom, jihador moidanor gorom, yattún aró házar gun beci gorom jahannamor óin. Tóile buzá zadde no zaile hoçé za foribo? No zaile hoçé za foribo? Ó nobi tui hoi do, no zaile fissá táki goi de tarare hoi do. Ki hoi dito hoódde? Goromot no zaiyo en hoór di. Gorom hínottún aró házar házar gun gorom jahannamor óin, tui yián hoi do. Hé, no dóile, dóile no zar dóile hoçé dibo? Jahannamot dibo. Ze ó koumor hañsé azab aibo, ze koume niki jinis yiánottú fissá táibo. Yiáno Allah pake boyan gorer. Rosul sallallahu alaihi wasallame hadisot boyan gorer. Illot beci bazi. Ar uggwá ayator maze, esposto ayator maze en hoi diye. Hé, azab musallot óibo. Sura Touba 38 nombor ayat. E ayator maze azab musallot óibo de yián hoó. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Ó mumin, tuáñrare zeéñtte Allar rastat bair ó hoó zaibo, tuáñra fúañti fúañti nogod nogod bair ó zogói. Bair ó zogói. Abar bair no óile ki goró? اثاقلتم إلى الأرض. Zomin loiyóre neri zogói, bair óito hoile gorgolo goi. Bair óito hoile sinta gorí zagói, mor fuzi en keén óibo? Bair óito hoile sinta gorí zagói, mor sóori keén óibo? Endilla ziba sinta goler, fikir goler, ítarare hoódde, اثاقلتم إلى الأرض, zomin loiyóre bari zagói, ورضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Duniyawi olfo zindigi, ziyánor maze uggwá bou, tinnwá fua, ekkán sóori, yián loiyóre terfalir bacá loi, terfalor bacá loi, akérotor mukabalar maze zará razi ói zagói, razi zará ói zagói, yiánor sombonde hoór, فما متاع الحياة الدنيا إلا قليل، في الآخرة إلا قليل. Akérotor mukabalat, duniyair maze olfo olfo zin loi razi ói giyói, hínor mukabalar maze akérotor gín beci beci. Akérotor gín yáttu aró beci. Ze cín neggá bolla tuñí zai no fariba hoó. Tuáñlla íba bad di hoódde óile 70 gua húr, ziínottún cíoin nái, háic nái, nakot feda nái, letto nái, gusól no goille bac no uçé, yáttu aró bari, uggwá bad diba zano, 70 gua ónolla toiyar asé, incáallah. Ei uggwá bad di no fari de ítalla, duniyawi zindigi loi tuñí razi ói giyói, akérotor mukabalat yáttu aró bekofi ar nái. Hoódde huzur buzír ni, foran zaibói de no né? Ín buzír ni, foran zaibói de no né? Foran zaibói buli hoi zodi no zai táko dóile, foran to góror bútore zaibói. Górot no zaibói foran? Górot foran zaibói né? Aijja ayat ibá céc no gorí zaiyó, mone raikko. Ekzone hoódde bóle, hoódde uá, zailla uggúare hoódde dhak di. Ei, tui uá engori aijjó halottú uçí no farór zoriyattú. Uçí zagois na. Kiyá hoódde attú kengori uçá forer? Hoódde tor baf hoçé moijjé? Hoódde hálot zal mari mari moijjé. Toi tor dada ká? Hoódde hálot. Hoódde ze hálot mazé tor dada mori giyói, ze hálot mazé zal maitté maitté tor baf mori giyói, hé zagar mazé to tui aijjó táki giyói. Uçí aijja goijjí na beça, sodori sodori gor goijjí na. Te hoódde bóle, "Wa, tuáñr hotagán buijjí ni? Ekkán sualor juab do." Ki? Ki juab? Tuáñr baf hoçé moijjé hoódde górot, to tuáñr dada ká hoódde górot, to tuñí ki aijjó gorí ano? Neni aijjó goi tuáñr sirot. Kiyá hoódde? Foran doriya doriya zaibói, doriya zargói diyan, homaz somaz sai zaibói. Gorom mazé horot horot gúm hári hári moredde óile, hazot aibó né? Hoó na? Uçé to homaz somaz sai moribó. Ere ká? Wáiz sáb durot gorot dórgora dórgora moron. Foran to zaibói. Tóile ahérator gán laf óibo de, yián uzu kiyal gorí bair ówa foribó. Hé, zodi bair no dóile, fori tákot dóile, yar bodolar mazé aró uzu gán azab aibó de. Ki aibó de só? إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Ei zara bair no óibo, duniyar jinis loi razi ói fori táibo, sóri loi, bou loi, fuain suain loi, ador goredde, ador in loi, tar bálobasar bútore zindigi iyanore fosóndo gorí boi táibo, jihador tamanna, jihador torof dilor mazé no raikbo, tarar uore Allah pake azabe alim toiyar gorí raikké. Tóile tarare ki dibo? Azabe alim dibo. Azabe alimor tofsir goille ekta bazibo. عذاب أليم کیا ہے؟ دردناک عذاب. Ze azab Allaye nazel goribo hoódde, duniyawi hayat loi razi ói fori de kere Allah. Hoódde cúdu azab dile dibo deri, kemor mazé bout gór furi no zargói né. Azab dile dibo deri no ze, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñrar zagar mazé mokdum golai di, tuáñrar bodolar mazé ar uggwá koum golai di, morkosor mazé ken no? Yián musolmanor zaga, musolmanor morkos, yiánot ken mok, agura fula mok. Inore bair gorí dile, sere dile lagi giyé de añára, ere táibolla no, toiyari loibolla. Ere asé de añára ki ólla de? Ere asé de añára ki ólla? Toiyari loibolla Allah pake dhak der, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Cókti zeddúr asé toiyari loi goi. Toiyari lon nan tuáñr uore, musolmanor uore, kaferor loi mukabela goribar toiyari lon nan foros. Ki foros? Foros. Ó bazi, musolmanor fuain bole training lodde dekíle tittira agibo akkutara. Hodún aiyó hoi no faron. 50,000 bole training loi óiye, fúnile no habibo. Habibo né? Zaibar agottú zaibo né? Toi yaka fotóttu hazinna mogoriyottor mazé gorí eruwa, ó halottún mal tulibálla hodin fuain za, 20-50 zon, añár góror muúntu. Eddin dekí mottú sobur mani aiccé bazi. Eno hoiyó mo báiyain, tuáñra zebábe zorgói ettóttu duñola, mogoriyottor lanor goi, tuáñra ekzon foijjonto Arkanot zaigói lali uggwá uggwá loi hoilé zai faribá né, hoilé beggún nizam mari dekké. Beggún nizam mari dekké de are. Hoóde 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 Allah, in beggún zodi mujahid ói diya, in beggún zodi imanor pawar loi zodi dec loibolla fikir goitte ya, zeén gorí niki untun kukaur peket adde, kofinesor peket andor loi tulibálla fikir gore. Hái, hái, hái. Uggwá duitta ferolla, ze mehénnot tán goró, e bahádur ókkole zodi, beggúne mili zodi, Arkanor decolla zodi matro dine 1 gónta, 1 gónta fikir goittó, decor monot zodi matro 1 gónta yad goittó, oboicco dudor mazé etodin aizaibo, incaallah. Añárattú fikir in giyói, mor bazi ókkol, Allar waste, añára firi aizagói, bout cómoi giyói. To Rosul Islame azab nazil óibo hoóde Allah pake nize hoiyé, zodi añára no gorí, añárar bodola ar uggwá koum gola diyóre Allaye goríbo. Hoóde ette añárar hóti óibo, Allar hóti óibo, en nai. Allah hoóde, "ولا تضروه شيئا." Hé ette Allar hono hóti nai, Allar hono gunari nai. Gunári óibo de añárar né Allar? Harar? Añárar gunári añára, añára gorí de, añárattú óibo de gunári. والله على كل شيء قدير. Allah beggúnor kudrot raké. Allaye zodi saá de óile azab ó di fare, Allaye saá de óile añárar bodolot ar uggwá koum añárar decór mazé gola di fare. Are, Allattú kudrot asé, ette Allar honó hóti no óibo, hóti óibo de añárar. Añárar dec, añárar nagi hára dec, añárattú loibolla, añárattú fikir, dec iyanor muhabbot dilor mazé táka foribo, incállah, farim to? Yar bade uggwá hádis boyan gorí céc gorí di. Hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame, ya gura 1.5 gonta ói 2 minit ói giyói, hádis 2.25 minitor bade guner. Abu Dawud Corifor rewayot, azab aibo de iyanor hotá hoiye. Añí ayat zin hukumor asé, in ek boyan no gorí, bad di félai bade, are no goille ki óibo de, ragi giyé de. Kiyá somoi nai de tolla. Hukumor ayat zodi fori, forat táka foribo 2 gonta ani. Ayat ze nure hukum diye onore lamo, ki óiye lamo, lamo hoiye de ayat in beggún. Odot goijjé adde. Kintu foitte muckil óibo, somoi beci óibo, etolla direct no goille ki óibo, ragi giyé de. Sura óle to hukum di félaiye, nun sura in beggúne hukum de no lamibar. Endilla ayat hádis beci asé. Tobe no lamile ki óibo, ki óibo, e sombonde uggwá hádis boyan gorí. Abu Dawud Corifor rewayot. 3462 nombor hádis. Ibne Umar radiyallahu anhumar rewayot. Hozrot Ibne Umar radiyallahu anhuma, íbaye formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú añí fúnni de, ki fúnni? Rosul hoiye de fúnni de, "إذا تبايعتم بالعينة", tuáñra zette ina besa kina loi, tuáñra zette lagi zaiba goi, tuáñra ina besa kina loi zette basi zaiba goi, "وأخذتم أذناب البقر", zette niki tuáñra beggúne gai gorur lez dóri félaiba. Fura hádisot hoddé zon hoiye, "وأخذتم أذناب البقر", tuáñra zette gai gorur lez dóri félaiba, ekkán diyan hokkán Rohingya bazaror mazé duan loi fori zaiba goi, sori loi bazi zaiba goi, amadoni lagi zaiba goi, "ورضيتم بالزرع", kem 17 ruzu sai asíba. Khet tola gorí zette decór moto bosobas goríba. Olfo olfo hokkán keti gorí faijjó bóli hala hañsat. Baiyon hokka siri hezaror bóli. Hín loi zette tuñí razi ói zaiba goi. Jihad hoile "تركتم الجهاد". Jihad hoddé iyanore cúri diba. Hette "إلا سلط الله عليهم ذلا". E hendilla koum, hítarar uore Allah pak Robbul Alamine beijjotir zindegi musallot goribo. Kiyór zindegi ze? Kiyór zindegi? Izzot asé buli tai zere tala dóñr gori no hoódde. Beijjotir zindegi. Hondilla beijjotir zindegi? One kuthi kuthi ola manúc, mastor, mufti, alem, muhaddes, beci dóñr manúc, decót táite montiri accíla, hé noile udda. Fotottu zodi añçi zogói, honikiye zodi fusar gore, bái bari hore, hoto Rohingya. Ó, thík asé, ke zani hore Rohingya, boi táko. Tuáñr mastor giri hore ya. Ukkola giri hore. Rohingya de yián Allah, cobdo yián Allah, ikká zani hore boi táko. Ó, hoiccé né? Hoi hore ene. Mor bazi ol, iín óilde ki beijjotir zindegi. Hín beijjotir zindegi. Allaye musallot goribo hoddé añára zodi somazot olfo kessú jinis loi razi ói zai goi, jinis hánore bad di félai, jihadore zodi bad di félai, bas, añáralla beijjotir zindegi ai zai goi. Hotodin táibo? لا ينزعه. Beijjotir zindegi tarattú céc no óibo. Hotodin no óibo? حتى ترجعوا إلى دينكم. Zetodin foijjonto tara jihador uzu, dinor uzu firi no aibo, totodin foijjonto tarar uore beijjotir zindegi salu táibo. Beijjotir zindegi salu táibo. Somaz hon, górot neçe dua, héçe óile dilor maze ekka ekka erada raikko. Ken hoi? Allah, dua yó goriba Allah, Arkanor nojuwan ól zette dak dibo añárare, añára otometikali baire zaiyum goi. Tor Islam kayem goribolla mokdum zin añárar morkazor maze goille goi, mosjidor maze goille goi, hín beggúnore bair gorim incállah ekdin. En hoi zodi one fikiror maze táko, neçor mazé táko, yíanor mazé onor cóhidor sowab asé. Zodi one yíanot dilot no ano, hoóde ham nái de eri. Hé, hoói zodi dilor mazé yíanor foti gín ano, one ki loi moribá yíano hoó. Abu Dawud Córifor zodi rewayot, Abu Dawud Córifor hadis, Abu Dawud Córifor 2502 nombor hadis. E hadisor mazé Hozorot Abu Hurairar rewayot, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "من مات ولم يغز ولم يحدث به نفسه بالغزو." Ze honó uggwá manúic moribó, mone mone íba to jihad no gore de no gore, mone mone dile dile jihador erada uddá zodi no raké, manúic íba مات على شعبة من نفاق. Manúic íba moijjé de mori loiyó, manúic íba ekkán munafiki loi duniyattú moribó. Kiyá? Jihad hoódde na to dami. Yían foroz, yíanoré thaimor uore foroze kefaya hoóde. Kintu zulum gora giyé de óile defa foroze ain. Defa foroze ain hoódde óile añára hom, keéngorí fariyum mukabela gorí, en hoódde óile ítarar atrafor zara musolman asé, tarar uore foroze ain. Tará zodi no faredde óile, mocrik óite magrib foijjonto zedún manúic musolman asé, hín beggúnor uore ze zagat zulum goijjé, kafer mokdume, hítarattún bodola loon nan, tarár loi mukabela goron nan, taráre dur goron nan, taráre defa gorí dec yíanor mazé Islam kayem goron nan, mocrik óite magrib foijjonto zedún manúic asé, beggúnor uore foroze ain hísabe. Cúdu añárar uore no. Tóile añára takote no fari, añárar atrafor uore foroz. Añárar atraf óileyo no fari. En óile gura ummote muslimar uore ki de? Foroz.